Marulak-ulak do hami mangido martangiang tu Amanta na martua i, di hamuna amangboru, namboru, manang lae nang ito, di hamuna saluhutna naung adong di adopan nami dison. On ma sian ias ni roha nami na naeng pasahathon pasu-pasu i, i ma sian Amanta na martua Debata. Toho do i amangboru, namboru, i ma idokkon timbo ni na di Dolok Simanampalu, panatapan tu Lobo Tua. Tuhanta Debata do silean pasu-pasu, alai parhiteanna do hami hula-hulamuna. Antong, dison pe naeng pasahaton nami ma tu hamuna pasu-pasu i, i ma tangiang nami, pinta-pinta nami tu Amanta na martua Debata. Asa sahat ma solu, sahat tu bontean, sai leleng ma hamuna mangolu, sahat tu parhorasan, jala sahat tu panggabean. Amang pande nami, baen damang ma gondangna i.